Hage Tiprasa rok separate state hayake constitutional solution Tiprasa roni mante shokte rok sanlai tonglai mani je Tripura ni ruling government tongnai BJP hapang Tripura ni CM Dr. Manik Sahabu sairi mani Great Tipraland hayake separate state manya Rizak glak nei ten notice news rok bai Tripura Food Minister Susanto Chaudhary kok singjamani yagulo jongoma hai Tripura khagnani nai hani sawo Bharat Shrestha Bharat ni sawo hage o jaga Bubagra kok phirok mani je ruling government tongnai je election ingye chini sekang kok remani Tiprasa rok no gosimani Tiprasa rok ni kwangma hamgrai ne 125 amendment bill no bro ne hage election pai thangmani yaglong ga no bongni smai tangjal hage agreement khlaijak amuna bogi thangka hnai saka Bubagra अरे बीजेपी का खुद का घोषणा पत्र है, आप वो घोषणा पत्र सुन लीजिए। इलेक्शन के टाइम तो सब बोलते हैं 125th अमेंडमेंट, यूनिवर्सिटी, लैंड राइट्स, डायरेक्ट फंडिंग। इलेक्शन खत्म तो लोग बात नहीं कर रहे। मैं ही तो एक अकेला पार्टी हूँ जो इलेक्शन के पहले और इलेक्शन के बाद भी वही बात कर। अगर मुझे सिर्फ अकॉर्ड जल्दी करना पड़ता तो मैं कब का कॉम्प्रोमाइज कर लेता। मैंने कॉम्प्रोमाइज अपने स्टैंड में नहीं किया है। इसके लिए 125th अमेंडमेंट हो या तिपरासा अकॉर्ड हो, जब तक हमारे लोगों को एक ऑनरेबल सोल्यूशन नहीं मिलेगा, मैं ये अकॉर्ड को सिर्फ अकॉर्ड को साइन करने के लिए मैं कहीं में भी साइन नहीं करने वाला। जब तक हमारे लोगों को जो हमने बात किया वो नहीं देगा, तब तक नहीं होगा। मानना पड़ेगा हमारा बात, या हमको उनका बात मानना पड़ेगा। लेकिन मैं तो अपने लोगों को बेच नहीं सकता हूँ ना फ्री में। जब वो लोग कुछ हमको ऑफर करेंगे तभी हम hage Bubagra je Tripura National Party tinta tongmani amo jotono Tiprasa na hamgrete Great Tipraland naya hnai saka hage Bubagra media ro no saka noro kaitham party no sangi naidi jese fan khlaini hing borok kok sanai haipano o jagani Tiprasa ni je tribal ni right ni bagi borok kaisapano kok saya ni saka na 125 amendment bill ni bagi kaisapano National Party kok sawo na Tiprasa ni kabangma mantai sokte ni bagi kok sawo ni saka hage o jaga Bubagra kok san nai men ga kai je National Party tongmani Tripura tinta amo kaisapano Tiprasa ro na hamkrai ni bagi kok saya tai samung khlaiya hnai saka hai ko kok sanan thanga Tiprasa roni je hamkrai ni kok no sanan thanga ge jeng tabuksu lagangka kabu khanaya ko kong saw Bubagra bo haben bakso buksu khakoi Bubagra no sajagi angi tongbai mani hage amo Bubagra song samungle khlain tong Tiprasa ron hamkrai bagi taw kok sai tong board ni sekang kok sai tong election laimani yaglo bo kok sawini tongo haben Tripura hapang te central hapang a achugi tongnai borok se Tiprasa roni je manta soktai no amo rinani soya haben Bubagra no batabo khorsa khorong ni Tiprasa sajagi angi tongbai mani agi sajak phano am khorsa khorong ni Tiprasa leader roni bagi nyongo Bubagra ni mung nosto khlai tongo hage amoni bisingbo Tiprasa roni agreement khlaiye ayang central hapang tongnai rok national party rok borok je o agreement khaimani je Tiprasa roni hamkrai je Tiprasa roni accord no amono implement khaya hage Tiprasa roni hamkrai no riya mani bagi Bubagra no dusri tomai khetama male kamio bo baksa buksu je Bubagra ni logi o tongnai neta peta hanjang rok samung kaham ke khlai ani bagi borok simi salai tonglai mani bagi ayang bai amti khlaijang mani bagi amti hai mani bagi bukhau khep khep bungjagi Bubagra no bo kisa baksa buksu sajagi angi tomai ke Tiprasa rok hage amo citizen Bubagra no sajagi ang mani hage Bubagra no to kuno phano dos kare bini hage Bubagra no chung sajagi ni tong no boka samung khlain tong haipano je baksa buksu Bubagra ni bumung kharap khai tongnai bonor bo amti taklai di sar devin mura singsong haili darungna bo Tiprasa rok ni je Tiprasa rok na hamkrai ni simi nawai tongnai Bubagra song je samung khlai tongmani amo tebo Tiprasa lukurok ni bisingo tebo awareness khlainai tebo awaimung khlainai hage baksa buksu lukurok je sahomani kwbangma je kami amchai rogo Tiprasa leader hanjaknai rok belai ki samung hamya khlai tongo amo Bubagra songni mungbo kharabungi tongo sar devin mura singsongbo amti hini ni sawi tongo hage amti hinga kai Tiprasa kuksa kaimangla khaije Tiprasa kuksa kana ninga kai jotono milegei sana nangnai Tiprasa lukurok no je bongni mantai soktai rok soginya ni nangnai bongni thaniwo hage amti hai kogrok Bubagra bo sasawo kwbangma thaiono bo andiki speech rimani yagulo je norok je leader tongnai rok kwbangma je Tiprasa rok leader ni chongjangnai rok noro 5 bosor da chana muchung na lifetime de chawi thangna muchung lifetime chai thangna muchung ha kai Tiprasa rok je bongni manthai rok redi borno tuidoli tongnai hingga kai nung teibo amte hai Tiprasa rok ni hamjang mung mani thangna hingga kai jotono no equal babe matoni nai baksana kai toniwo baksana kai tolao toniwo amte hingga kai nung mangla khnai Bubagra bo hai hinai bare bare sawi tongo bobo bini khunjo bo amte hai kok khanawi tongo yo amoni bagini bobo kok no bare bare sasao hage je Bubagra sa samani thancha meaning tomo thancha mean jotono bagi chalainani hini mani kok sa amo jotono thancha ke tonglani bo kormo bo kupur hiya bo amte jat bo anti jat bini anti sarnem ane anti sarnem
ne banti dor manganti dor mo nyewi jotono Tiprasa thanchake kaham ke tonglainani amono se sau Bubagra haga jago kubikok sanan thanga Bubagra je Tiprasa rongni hamkraini sani tongmani Bubagra simi se sani tongma haima klai tongka jago kabang matomni himle je baksa buksu leader tongne ro amo hain duplicate chimsi Bubagra no kolo sai tongka hai ridi ne baksa buksu sawang jotono sai domo hage bkhabai sanana nang baksa buksu kabangma Tiprasa lukurok text khayo comment khlayo amte hai chinyangong toka ai iraing toka ne haipan se mention khaya jagarok haipan Tiprasa ro nijini personal faidano nayoi Tiprasa ro ne hamkre khlaima ka belekine sanai hage baksa buksu Tiprasa ro tongmani thayo amte hai khai tonglaimani bagino kabangma Tiprasa lukurok Bubagra no beleki chayakhe nuhur jagi tongo Tiprasa ro Bubagra no bises khayangi tongo tuma hamale yang tolao samti ayang ko sagao to borok saimiya baksa buksu Tiprasa ro borok Bubagra no chaya sanai tuma hamale je renai se Bubagra na amrike thogogi tongo Bubagra je pano hatogi sani tongdi mamano yang Tiprasa ro bo sani tong yangake hage amno Bubagra ni logo Tiprasa ro bo sani chabrena nango haya chamaya mom mukum tetin seman tongo hage baksa buksu kamini leader hanjangne ro bong bohogo se dawi tong moikha hage amno Bubagra no ba hamya sai tong moikha kabang Tiprasa lukuro amno baksa buksu andi samo hamya khlai tongne ro norok please amte haita khlaidi Tiprasa rok jotono thancha tongo Tiprasa ro na hamkrai khlaina je chesta khlaidi amte he niji simi khlai amo kebo chawi mi hasi Tiprasa lukuro hage Bubagra no baksa buksu tabu bo Tiprasa lukuro singlai tonglai mani great Tipraland samani tabu tongi maya samani kisa wan chuk din norga amo nong bokrogo kisa baroni rider no baroni constitution no hage jo Tiprasa accord khaima to amo to je tabu implement khayangi to mane amo haste hayake central ni je hapang tongne ro borok se khayangi tongo borok se khlainen nango bongni amo tabu bongni kok thaisa khlaidi nin saga ka amo ngi thangnai haipano tomni bagi klayang tong amo to ngi mano borok political faida pan ngi mano Tripura to mahmale Tiprasa ro o jaga minority ingjak hake minority no khushi khlaina nai ka no majority rok chajagi yangi thangnai Tripura ni hake majority rok ni bage borok kaham khlaini nai keno o jaga Tiprasa rok ni bage hami yangi thangnai hake Tiprasa rok amdike guri hui tong ha jaga je bongni hamkre khlayani reason amoni bage Tiprasa rok o jaga 75-76 year angka tabuk bo o jaga Tiprasa rok ni hamkre inyangi tongo hage jesa national party fanong tung Bubagra sama hai borok aro Tiprasa rok ni bage khainani hini kok ribo khainani muchungbo khaimi yangi thango Tripura tamani himbage hinga ke Tiprasa rok o jaga minority ingjak 30% hage 30% by government kebo chalugi miya norok jotono saimano te dol sarong o jagani majority tongne rok ayang nani phaye borong hake government chalugmana amoni bagi bongni kok khnawi tongo central lok hake bongni kok khnaw manino Tiprasa rok ni amse kaham najige norok jotono saimano am kok to mani bising tirok norok jotono sawai mano je Tiprasa rok ni tomo no riya hni sawai tongmani boro am chung accept khaya amno chung reject khalai hni sawai tongmani hage chini Tiprasa chung Tripura o jagani minority ingjak tabo agi majority tongmani hage kabangma je north east ni je minority tongnero ST minority tongnero borong norok nai nyai di kabangma develop ungjak ni sawai mano like Manipur ni koki rong no thangi nai mano Assam ni Bodo rong thangi nai mano borok thing no separate state te kabangma je demand nok sani tongphano borong no thangi nai di busuk develop ungjak bongni kabangma shohor tongo bongni area ono bongni dofarok simino hage chini Tiprasa rok orotamo chini kurphano shohor kre Bubagra song sani tongo thing no haiben chin Tiprasa rok thancha kre dormo ni teifano jati ni teifano politics ni bising teifano wala lai tonglai nai thancha kre Tiprasa rok amoni bagino hamkre ingmai yangi bo tongo tuma hamale jot jagono Tiprasa rok hincha no kaisa normal khaka belekene sana amo je teifano tung politics ni bising teifano tung society ni bising teifano tung nor kabangma news rok nungna buni u political gana boot gana ro ngala barok sokse ro hai nog ro khlai ro amo belekene chaya haisi amoni Tiprasa ni no losungo hake Bubagra ni je thancha hani samani amo kabangma Tiprasa lukurok a meaning no bujiya ko Bubagra bo kabangma thayona anti hini chau hage Tiprasa ro amono je hamkreng na ninga ke jotono thancha ka hamkrai khlaina ni nangne jotono no naye niji sak simi bakso buksu nete peta ngei sak simi kusu sao kana ne amo neng nini dofano neng kusu sago tisemi haisi amono Bubagra ni je vision je Tiprasa luku je Tiprasa borok tongnai jotono hamkrai khlaina ni amosi je neta amona hamkrai khlaina ni amti ya Bubagra ba amti nini sawi tongu hake amono je Tiprasa rok bo bujina nangnai Tiprasa busuk 15 lakh o jagote dolcha hake ayeng nani phane hake o jagawa agi tongnai bo ang sali jotono ayeng nani phane ne agi tongnai bon chaisina hake amro busuk bang ke
borok bangma si bangi tongo hagi chin Tiprasa rok ke o kisi sa 12-13 lakh 15 lakh se a jaga ni bising bose kisi kisa kha koilai thopsa angma se ngai tonglayo Tiprasa rok thanchani ga sudu kok simi sai tonglayo politics ni bising hagi society obo thanchang na nango Tiprasa rok kwbangma hagi Tiprasa rok nai nai di kami rok suri se thancha kre hagi joto jaga no Tiprasa rok thanchang na nango amu kubui ko hagi baksa buksu Tiprasa rok kuno thayo kubuni bosong bai kok banglai tonglai khe nini Tiprasa baksa buksu ga ke a jaga o nasikla si tonglayo amo bo a jaga bo thancha kre hinjago hagi bongni borong no khe nang nai nai di nini borong bai walai tong kai tep sakai tlang thangna ha ke nini borong no phang a jaga nang tamni bagi hai irai khai hini borong muthum ke phai nono sungnai hagi nini borong ka kulukti si nasik tongnai kiri jaga uma kiru angati khaya hai irai hini hagi amono buku ko simi thancha ngi tong ke bongnya khlaina bonango hagi Bubagra no je bakso buksu saya sanai robo je bo agiwo greta Tipraland ha ke Tiprasa roni kwbangma je sanai tonglai purbo a borong no Tiprasa bakso buksu politics no naiye hamya sawo tabung no je manya ngi tongmani a je central lo khoyang tongmani am to Bubagra bini sakbai thangrewi meyale ayang siri angkai je amobo Bubagra no hamya salai tonglai a borong no borok hake borok tomonai je Bubagra sanmani Tiprasa je hamkrai rok sanmani amono da khlanya muchung ya amo ang wansuk mani belekino wana jago borong no hage norok tomo wansuk amte rok no hage Bubagra ni je bakso bukchu chaya sai tongne bakso bukchu je kamero go je amte hairang chawi tongne rok no je Bubagra ni mung kharap khai tongne rok no amone tui nor komini bising tike shahar na ka shahar mano je sanong ni bukhani kok tongmani nongni biang to manti hai irai rokta hage tinin video amsung noro video sa ke share khalai di like khai di hambai.